Lah ba macam cara denai ba usaha langkah den tak tumbuh apa kadaya. Adia nan den haro kaganti palito panarangi hidui nan sadang galo tarumu hati jo jantung den taru adia lengakan indah aden sangko adia kaco itu manurihkan luka di dalam dada padi haden rasakan. Hidup kasanang sansai den dibueknya. Kok nampak de adia kurang nan labia kayo kaganti diri den nan bansai nangko biarlah surang padojo adi nyoba ayat diri dia jo dena